Prezidente José Ramos Horta receita fó perdian ba autonomista Eurico Guterres hodi mai partisipa iha komemorasaun 28 de Novembru ne'ebé sei realiza iha RAEOA tinan ne'e. Xefe Estadu hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira kuarta-feira, loron 20 fulan Novembru tinan ne'e, hafoin abertura semináriu internasionál kona-ba direitu ekonómiku, sosiál, kulturál no área fronteira iha salaun Hotel Novo Turismo Lecidere, Dili. Horta hatán asuntu ne'e liga ho informasaun balun husi bankada Fretilin ne'ebé dehan Xefe Estadu fó perdian ba autonomista Eurico Guterres hodi mai partisipa iha komemorasaun loron proklamasaun independénsia 28 de Novembru ba dala 49. Nune'e Horta konsidera informasaun ida-ne'e la loos no falsa. Entaun kona-ba iha perdian ba iha Eurico Guterres atu mai iha Timor-Leste atu partisipa selebrasaun ne'e, deklarasaun ne'e? Klaru ke lae, sé mak konvida fali Eurico? Eurico timorense. Embora nia agora nasionál Indonézia, Indonézia la autoriza dupla nasionalidade, né? I la autoriza. Mas bem, ba Timor, nia sempre iha direitu atu mai Timor. Desde ke la iha lei ruma atu prende nia. Ne'e mak ha'u-nia preokupasaun. Tanba ita-nia rekonsiliasaun Timor nian ne'e ipokrizia barak. Rekonsiliasaun de'it ho jenerál sira, ho Indonézia, maibé ho pro-autonomia lae. I depois ko'alia maka'as kona-ba justisa, maibé Fretilin rasik tenke responde ba justisa. Família sobrevivente, vítimas Fretilin nian, lubuk ida mai ko'alia ho ha'u. Sira hatete ami. Sargentu Aquiles nia família, José Silva nia família, avó Chaves nia família, lubuk ida. Tanba ne'e mak di'ak liu ita taka de'it prosesu ne'e. Lalika ko'alia, ko'alia, temi A, B, pro-autonomia sira. Tanba ne'e governu Indonézia mós rona, haree afinál, sira Timor sinseru ka la sinseru, kuandu ko'alia kona-ba rekonsiliasaun. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.